Palembang Harum. Jadi Palembang Harum ini menyediakan kue-kue zaman dulu yang bener-bener wong Palembang banyak dak tahu. Di antaranya tuh ada kue lumpang, ragi, pokoknya banyak lah. Nah, ini salah sikoknyo, ini hasil kreasi dari Palembang Harum, namonyo kue duren. Pokoknya kalau pengen order langsung bae @PalembangHarum.